Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba eis-profesores kontratadu sira tenke tuir prosesu rekrutamentu ne'ebé iha. Xefe Governu hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira kinta-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e, liga ho eis-profesores kontratadu sira ne'ebé daudaun ne'e kontinua halo asaun greve, hasoru Ministra Edukasaun Dulcia de Jesus Soares iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Nu'udar lideransa másimu iha nonu governu, Xanana husu ba profesores sira favór tuir prosesu rekrutamentu bolsa kandidatu profesores ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela, hamutuk hanoin ba objetivu ne'ebé boot liu ba nasaun doben Timor-Leste. Favór ida, ita atu serví rai ne'e, la'ós duni sira hasai para depois tuir regras rekrutamentu ninian ba. Tanba balu dehan, ui, tanbasá maka Prezidente Funsaun Públika hasai antes de to'o nia mandatu. Ita hamriik de'it iha ne'ebá, tuur de'it, ema hatama kazuais arbiru de'it, ó mak nonook hela de'it, ne'e sá Prezidente Funsaun Públika ida. Prezidente Funsaun Públika atu haree ba aplikasaun de regras de rekrutamentu ba ema hotu-hotu. Nonook de'it. Entaun la serve. Hanesan mós ha'u dehan ona ba imi, iha abríl, marsu, abríl, mak ha'u la'o, maka ministru ida la kumpre nia programa, dehan ó la sai, ó la serve. Tenke ser, se ita mai atu serví, la'ós mai atu la'o iha kareta, ho seguransa ida ke ha'u dala ruma mós moe tiha, tanba ha'u lori seguransa 10, ha'u bá hasoru malu ho ferik sira, seguransa sira duni ferik sira, ha'u dehan, epá, imi seidauk sai seguransa, ha'u hakuak tiha ona ferik sira-ne'e, katuas sira-ne'e. Ne'ebé, atu serví, atu hatuur regra. Hatuur regra maka iha 31 de dezembro. Imi haluha hotu ona, 31 de dezembro. Ha'u sai husi ne'e, ha'u bá iha finansas ne'ebá. 31 de dezembro, taka orsamentu. Maka ami halo tarutu ne'ebá, imi ne'e hakfodak. Loos ka lae? Haree ba nia seidauk moris tan. Regra. Halo violasaun ba regras ne'e barak mak agora ne'e ami lakon tempu hamoos, hamoos, hamoos fo'er sira-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.